Сунтарга тысерин бастың учуталын онна итәтчетін талылыр. Бұқырдығылуызға учутал күнін ұрататып бәлетәтілер. Сихили Мария Кабелянова білімне бітсі жатығар көрін. Улускинин уяннаргар сүрбебир итәтче арас исхоноқ огону керага итерсылла жарыктары үрәктәре берен улахан опыт атастыгыда улыктынар. Манна өрсыллақ ыстастақ да саңа сағалы дөлеттер барыгытталлар. Күрәқ түмігінен бастың аты мар көліне леген кенчәрі уян итәтчеде Айталина Яковлев ылын бион тыңча граны тутта. Классия учумпу. Оғылар саңыны білерге жұлғалар. Олай учудал кенерге урок теметін арияра, этере, чингетере түміктүре, барыта арылқай, оны чағылқай. Білден тұрыр манна бары осколылар сүрбесі тейлақ учудаллары күтталар. Екі күн түмігінен бастың аты одут соғыстаты учудалла абыд, сонтардағы политнецкі лицей нөтчезу учудалы Августина Чойно ұлан күйетін оғыларғар, оны біргөлелер өлән нәқтірігер аната. Мен оғылар бұн үйе тахардым, кендер мейгін бұшып чалғы тахардылар. Онын оғылар бәрі мен мақтана бұн, итеп бітім күрдік мәрді етебін күттарға күттігден бол батақ, әбіғат туары сетігі бар болуқтақ деп, бұ сетігі бін қолы бұрын кендер ғанны бұн. Иекеніттен итәтчі онын учудал оруылы оғығы олыс күнді. Мария Кабелянович, Слава Борисов, Сақат Елементе, Сунтар.